Aloha kākou. A makemake wau e hōʻike aku iā ʻoukou i ka hana ʻana i kekahi pū a me kekahi peni. No laila, ma mua, um, ua like ka peni me kēia. Yeah, um, hiki iaʻu ke uh, hoʻohemo i ka mea ʻīnika. Yeah. A laila, aia kekahi mea pōkā ma kēia ʻaoʻao. ʻAno paʻakikī ka hoʻohemo ʻana i kēia mea. Uh, loaʻa iaʻu kēia mea ʻano ikaika, uh, he mea metala. Uh, hiki iaʻu ke um, hana me kēia. A laila, ua, ua puka mai kēlā mea. Ua paʻa ʻo ia ma luna o kēia mea. A kēia manawa, loaʻa iaʻu kekahi ʻohe, yeah, me, me kekahi puka pololē. Um, ʻo kekahi o nā peni, aia kekahi puka ma ʻaneʻi. Yeah, so inā loaʻa ka puka, ʻaʻole e holo ana ka hana. No laila, maikaʻi kēia ʻano uh, peni Bic, round stick. Okay? So, um, e makemake ana ʻoe i ka, ka pepa? ʻAʻole ka pepa kāwele, uh, ʻaʻole ka pepa hoʻokē ihu, uh, pono ka pepa. You know? Uh, a me ka wai. Uh, e, e ninini ana wau i ka wai liʻiliʻi ma luna o ke pākaukau. ʻAʻole nui. Um, and makemake wau e, e, e hoʻopulu i kēia pepa. You know? No laila, ua, ua, ua pulu ka pepa i kēia manawa, a e, e hana ana wau i kekahi kinipōpō me, me kēia pepa. A e, e hoʻō ana wau i kēia pepa i loko o kēia peni. A pono e ʻano nui ka pepa, um, pono e ʻano paʻakikī ka, ka hoʻokomo ʻana i kēia pepa i loko o kēia uh, pū. Yeah. So, And then, um, ʻano pōkole koʻu mikiʻao i kēia manawa, so ʻano paʻakikī ka, ka hoʻokomo ʻana i kēia mea i, i loko. Akā, pono e paʻakikī. Yeah? ʻAʻole makemake ʻoe e, e pakele ke ea. Hiki nō? No laila, um, me kēlā, a e, e, e hoʻokomo ana wau i kēia mea uh, i loko, kala mai. E, no, no laila, e, e, e kau ana wau i kēia mea, uh, me kēia pōkā ma lalo ma ke pākaukau. Uh, e hoʻokomo ana wau i kēia lāʻau i loko nei. Pahu ana wau iā ia. No laila, ua paʻa loa kēia, kēia pōkā yeah, ma kēia ʻaoʻao. A laila, e kiʻi ana wau i kēia pepa hou, a e hoʻopulu ana wau ma ka wai, yeah, a e, e hana ana wau i kekahi kinipōpō, yeah, a like loa, e, e, e hoʻokomo ana wau i kēia kinipōpō uh, ma loko o kēia ʻaoʻao o ka peni, o ka pū, a ʻano paʻakikī kēia, um, no laila, maopopo iaʻu ua kūpono ka nui o kēia pepa. Yeah. ʻAne. Okay. No laila, um, loaʻa ka pepa, ka pōkā ma nā ʻaoʻao ʻelua o kēia mea. Hiki nō? A no laila, e kiʻi ana wau i kēia lāʻau, a hiki nō ke hoʻohana ka, ka skewer, you know, no ka hoʻomoʻa ʻana i ka mea ʻai, like ʻohe, bamboo skewer. Um, a laila, e, e hoʻō ana wau i kēia mea i loko nei. Yeah. Yeah. Now, ma kēia manawa, e, e hana ana wau me ka ikaika. Yeah. A ʻo kēia ea ma waena o kēia mau pōkā ʻelua, e, e mimiki ana, yeah? e hele ana a liʻiliʻi kēia ea. A e nui ana ka mīkā i loko, a ʻo kēlā mīkā ka mea e pahu ana i kēia pōkā. A e lele ana pēlā ma ke ʻano he pū. No laila, ua lohe ʻoe i kēlā mea? Ua ʻike ʻoe i ka pōkā? Ua, ua lele kēia pōkā a ua kuʻi i ka um, papa kaumaka o kēia lolouila. A no laila, pēlā nō ka hana, a malia paha mamake ʻoe e hoʻāʻo ma ka hale, um, mai hoʻāʻo ma ke kula. ʻAʻole makemake nā kumu e ʻike i kēia ʻano pōkā ma ʻō a ma ʻaneʻi o ka lumi papa. Yeah? Inā hana ʻoe, e hana ʻoe ma ka hale. A hiki i kou makua ke nuku iā ʻoe no ka nui o kēia mau pepa ma ʻō a ma ʻaneʻi. No laila, inā kiʻi ʻoe i kēia pepa, mai poina e kiʻi. Pono e huli i kēia pepa a loaʻa e kiloi paha ma ke kini ʻōpala. Mai waiho wale ma ʻō a ma ʻaneʻi. E huhū ana ko, ko māmā. A no laila, ʻo kēia pū, ua, ua hana wau i koʻu wā ʻōpio uh, ma ka, ma ka papa. ma ke kula. No laila, um, inā mamake e hoʻāʻo, e, e hoʻāʻo nō, mahalo i kou hoʻolohe ʻana mai.